Nipi masa na biakbuk siangtho sungah na tate nong kaikhawm a, nangma thu manphate sinin nangma lamah ka lungsim uh hong hon a, ka mit ka kha mit uh ahi zongin, ka ngaihsutna ka kha mit uh ahi zongin a khempeuh hong siangthosak inla, tuni-a ka sin ding thu khempeuh uh a manpha a man nei hong suaksak in ci-in Jesu Khazih nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Tu kik ni. Tuni June kha nipi masa, June kha ni 7 ni hi inah Bible study i zom kik ding a, tung kha sung pen a tuamin bangci dan a kalsuan ding hiam cih leh Christians doctrinal issues, ei Khristiante sungah doctrine tawh kisai a, tuate genkhawm ding hi hang. Tua hi-in, sawltakte upna tawh i upna, i thusinna a khum ding i hih manin ah, Pasian thu giltaka a kan a sin nuam, hoihtaka a kalsuan nuam mi khempeuh a dingin ah manpha dingin ah lam-en hi hang. Tua ahih manin ah PowerPoint a lem a le Lai Siangtho simna Efesa lian 3 a neu 4, a neu 3 pan 5 ciang simkhop sawm ni in ah, PowerPoint medium lam nasemte pen, pulpit lam nasemte pen, pulpit tunga thugente tawh kibangin ah Pasian na semkhawm i hih manin ah, amau nasepna zong thupi a, a kimu lo panin ah amau a sem hi in ah, a mu a, a kimu a dingte tawh nasep a kibang ahih manin, ei i kipat hun ciangin zong PowerPoint len peuhpeuh, tuni ahi zong mailam ahi zong a kiging a hun lianin a man zo dingin ah zong kilamen den hi, cih zong gen nuam hang. Tua hi in ah nai khat bang kikhop i ngak hun ciangin ah, a hun ciangah i man loh hun om ciang i lungsim tawm khat nuam lo thei ahih manin ah, PowerPoint lam media nasemte a kimu lo a Pasian nasem hi bekin ah pulpit tunga a dingte tawh i nasepna thupi cih gen nuam phapha hang, credit zong a pia nuam hi hang. Khai leh i muh a le Efesa lian 4 a neu 3 pan 5 a kitawh, Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak un. A kibang lametna khat bek a ngahkhawm dingin Pasian in note hong sap mah bangin, eite khempeuh pum khat bek hi-in Kha Siangtho khat bek mah a neikhawm i hi hi. Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek mah a zangkhawm i hi hi. Mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om a, mi khempeuh Topa hi-in na khempeuh hih kimin mun citengah a om hi, hih kimin mun hi. Leitungah, a leitung tam huam lo kei ni, Zomi sungah ci leng hoih tawk vak. Zomi sungah zong pawlpi tuamtuam tampi tak upna kibang lo om in ah, upna kibang napi in ah pawlpi kikhen zong om in, tua tak ciangin ah a pawlpi a tuam ah om lo a ZCC Zomi Christian Church in ah pawlpi nam khempeuh kigawmkhawm a, biakinn khat a zangkhawm zong om hi hang. Tuni le tung kha sungin a na gensa mah bangin ah, ei Zomi Khristian sungah upna hong nawngkaisak thei ci ding hiam aw, ahih kei leh upna a kibang lo tampite i en ding a, i deihna bulpi pen in pawlpi tuamtuam ah i omna pen unau sanggam khat, khua khat a pai a om phial ahi zongin, tuni in ah ei hih mun san ah pawlpi a i omkhopna ahih leh vangam i tun nop manin hih pawlpi upna, kei upna tawh kituak hi, kei i sandan tawh kituak hi cih upna hangin ah pawlpi khat a omkhawmte i hihna hangin ah, Tuni in ah bangteng sin nuam hiam cih leh oneness le Trinity vai tawh kisai in ah gupna, gupkhiatna tawh a kisai kha hiam cih tua en dia. Khatna, a nihna ah thuman a um kha pawlpi om in ah, thuman a um kha ngiat lo a pawlpi bup a, thuman a um lo a pawlpi bup om ahih manin ah tua zong genkhak sawm hi hang. Tua ciangin ah tu laitakin ah siapi minthang honkhat ei Zomi sungah zong a hun zui gupkhiatna om lo hi, a hun zui cih bang om kei ci zong om ahih man tua zong tuni in ah genkhawm ding hi hang. I gen man zenzen le gen man ding mah kilamen kei in ah Sabbath thu tuni in i gen man kei leh mai nipi ah gen in ah doctrinal issues, doctrine sungah kinialna om thei namte tua genkhawm ding hi hang. A le ma le hih a mai-a screen zong suak le kei etna nuam maw, a nungah ka ki nung heihei sang maw. In. Ai le page number 2na, taisuak nihna. Lai Siangtho tang khat hi ci a banban a sianpiah cih lam hi lo in ah thulu khat buaina om namte a genkhawm ding i hih manin ah page number 2na maw. Thum zong cih theih. Page number ka gelhna a page number 2na, tua nong suah pen page 1na hi maw. Ena Lai Siangtho simna bel front page hi na, page number hi lo, cover page maw. Front page hi na, page number. Next page. Tua pen thumna. A pangah en leucin page number kigelh ding. PowerPoint a lente tawh keu phot ni. Ok. Oneness, Pasian khat bek om in ah, tua pen mihing bang suakin Jesu hi cih upna le Trinity upna tawh kisai gupkhiatna i ngahna ding, i ngah lohna ding hih oneness le Trinity tawh kisai kha hiam cih tua a masa in genkhawm ding hi hang. Africa gam panin ah Christian minthang mahmah nih hong piangkhia hi. A masa pen in ah Tertullian hi. A nihna in ah Augustine kici in ah, Saint Augustine kici in ah, a nu in ah a khua uh zong kibang in ah Africa gam panin ah Hippo khua pan a mi minthang hong piangkhiate uh hi. Augustine in a genna ah Trinity vai tawh kisai in ah na sianpiah sawm a leh na kha na tanlawh ding a, na nial sawm a leh na pumpi na tanlawh ding cih dan khat in a gen ngei hi. Upna khat peuhpeuh gupkhiatna ding, gupkhiatna thu i gen tak ciangin ah Jesu si kivui thokik cih tawh kipan ngei lo in ah, tua Jesu pen kua hiam? Amah bek Pasian maw, Pasian thumte lakah a nihna pa maw cih a bulpatna pen tua hi. Jesu na upna le gupna ngah ziau ding cih pen Lai Siangtho sung a bul gen khol lo. Tua evangelist a tai ziau pawlkhatte gen dan hi. Tua mana gupkhiatna thu pen article number 1na Pasian bangzah pha hiam cih upna ahi hi. Tua mana oneness ahi kei leh Trinity upna pen gupkhiatna thu tawh kisai maw, kisai lo? Kisai kha hi. Nambat pi khatna hi cih pen gen nuam hang. Tua manin ah hih tengah a phi dingin a tomin ah hong highlight in ah a kipatna le i vekin simkhawm ni le Jesu min tawh. A kipatna le a tawpna ahi Jehovah Pasian khat bek om hi. Tua pen Topa Pasian hi a, a patna pan a tawp dongin kibehlap ngei loin khat bek hi, behlap ngei loin tawntung hi. Tua Topa Pasian pen mimawhte tatkhiatna dingin mihingah hong suakin a min Jehovah in Gumpa a cihnopna Jesu kiphuak hi. Hih upna a nei lo khempeuh gupna ngah lo ding hi. Oneness sungah upna nam tampi om hi, gentehna in Judaism. Tulaitakah Israel-te upna, Judaism upna pen monotheism kici in ah Pasian khat bek upna hi. Muslimte upna zong monotheism mah hi-in ah Pasian khat bek in a min Allah ci hi. Christian Trinity umten zong amau Pasian thum um hi lo-in ah Pasian khat bek um in ah tua Pasian khat bek sungah to thum om hi cih hi a. Sawltakte upna, sawltakte upna tawh a kibangte vantung gam tung ding hi cih pen ei i sandaw cing, i master watch. Hih nai pen man maw man lo cih pen i master nai pen sawltakte upna hi. Tua ahih manin ah sawltakte i cih pen vantung gam tung, i nungzuipite vantung gam tung i cih in ah Mangmuhna Lai Siangtho lian 20na mun a kimu, 21na mun a kimu ahih mah bangin ah vantung gam a tungte i upna pen nang le kei upna, i pawlpi upna tawh kituak a leh vantung gam tung ding cih tua pen i sin nop bulpi hi a. Pasian pen a kipat cilin khat bek hi-in ah cikmah hun in ah kibehlap ngei lo-in ah kibehlap thei nawn lo hi. Tua pen youth camp hun tak ciangin ah kei topic ding zong hi-in ah a detail in ah youth camp ah i gen dih a. Tuni in ah gupkhiatna, Jesu Khazih hangin gupkhiatna a ngah ding mi khempeuh in ah Topa Pasian in Topa khat bek hi a, amah pen kha ahi hi, mun khempeuh kha pumpi tawh om hi. Tua kha pen kithat thei lo ahih manin ah mihing, nang le kei, leitung mi khempeuh mawhna panin ah i tatkhiatna ding tua kha Pasian ahi pen, tua Pasian mun khempeuh kha tawh om pen thah theih mat theih dingin ah mihing gil sung, Mary gil sung kawm in ah hong suah tak ciangin ah ama min mah ahi hong keng in ah Jehovah is salvation or Jehovah is Savior cih min Jehoshua hong phuak uh a, tua pen cikmah hun tua min kilaih ngei nawn lo ding hi. Tua ni tak ciangin ah leitung khempeuh ah Topa Pasian, Topa pen kumpi hi ding a, ama min khat bek tawh kithei ding hi. Ama min khat, Zechariah a lian 14 a neu 9na a gen mah bangin tua kha pumpi tawh a om mun khempeuh a om Pasian pen Mary gil sung kawmah hong suah a kipan in ah vantung ni tawp ni dongin ah tua ama min, ama melpuak zia, leitung bei dong, ni tawp ni dong, eternal dongin ah ama min puasuak ding hi ci-in ah Lai Siangtho i hong hilh dan ahi hi. Tua ahih manin ah hih Jesu in Pasian, Topa Pasian khat bek om in ah, tua in Jesu i cih a um lo khempeuh mah, a Jesu sihna, sisan maw, kivuina, thawhkikna a pa nai lo in ah gupkhiatna a ngahna ding uh lampi a bulpi pan man lo ahih manin ah oneness a um lo Christian ge, Christian ahi zong, Christian lo ahi zongin ah gupkhiatna a ngahna ding uh Lai Siangtho sungah i muhna khat beek om lo hi. Te, Jesu min tawh dawi hawlkhia, Jesu min tawh cina damsak, tua Jesu min tawh thu a gen to ciangin ah zu ne kim lai, zu ngawl, a tatsia kim lai, gentehna in ah Lante ye, a Mangpau in ah bang e, gangsters a kici, gitlohna khempeuh pan ah nusia in tua Jesu hang a kikhel tampi tak om hi. Nuntakna kikhelna cih pen pianthakna hi lo hi. Gupkhiatna ngahna hi lo hi. Buddha bata khat in ah ko bang, Myaung a ka vengte uh sam metmet khat kunza hai mahmah a, hi kunza pen bel i sam san nen, i sam, sorry, i ha san nen kei in ah i ha la tosak ken cin ngawl hi. Kunza hoih nawn lo cih thei in a ngawlna pen Jesu Khazih hang a gupkhiatna a ngahna hi lo ahi ve. Buddha bata teng zu ngawl zo hi. A nuntakna lui khempeuh mah kikhel in ah nuntakna hoih tawh nungta in, tua nuntakna hoih a nuntakna pen bel Jesu Khazih hang a gupkhiatna ngahna hi tuan lo hi. Jesu Khazih hang a gupkhiatna ngahna a bulpi article number 1na in ah Topa Pasian Topa khat bek hi a, amah mimawhte tan dingin ah Mary gil sung kawm hong suak in ah singlamteh tungah si kivui thokik in om in, amah i thukhun thak, thuciam thak, gupkhiatna i ngahna ding hong khunsak a um, mawhna kisik kik a ama Kha Siangtho ngahte, Jesu Khazih hang a gupkhiatna a ngah dingte bek hi cih a gen phapha nuam hi hang. Page 3na tai to ni, hun hawm thawh kha le hang. A huampi in a gen ding hi hang. Christian doctrine ah a kibuaipih mahmahte lakah pawlpi in gen ding hi. Te lakah pawl hang. Thuman a um pawlpi om hi. Thuman a um kha vet lo, a pawlpi bup ah a um lo, a pawlpi doctrine limlim ah tua thuman a um khial tampi tak om hi. Tua hi leh thuman a um le a um kha lo pawlpi a om thei mah ding hiam? Pawlpi i cih pen bang? Khatna, pawlpi khat i cih pen upna kibang teng omkhopna hi. I up zah kikim lo thei, i neih zah kikim lo thei. A yang hih upna pen i sungah om pah kei zongin ah nial lo, langpan lo, a sungah omkhawm i hih manin ah pawlpi khat ah omkhawm i cihte pen tua pawlpi upna, pawlpi sandan upna kibang teng hi. A nihna, upna kibang ding cihna hi. Pawlpi khat upna kibang i hih manin ah i tunna ding mun pen tua pawlpi a tunna a vekah a pawlpi a kibang ding cihna hi. A thumna, thuman a um pawlpi sunga member khempeuh in gupna ngah ding cihna hi lo hi. I pawlpi upna le sawltakte upna kibang hi cih pen zaza ei defense ngam hi hang. Ang tua i gen tak ciang i pawlpi sungah lut peuhpeuh le hang, hih pawlpi sunga members khempeuh na gupna ngah na ding cih kihilh nai lo hi. UPC sungah gupna a ngah lo ding tampi tak om ding hi. Bang hang hiam cih leh a pawlpi in gupna hong pia lo cih nopna hi. A tua pawlpi va lut kei na hanga gupna kingah ding hi zenzen lo hi. I nu le pate pasa hi ken, kham hi kei inah, tua a ta teng khempeuh mah inah gupna ngah ding cihna a kihilhna pawlpi hi zenzen lo hi. A yang gupna a ngah ding a hilh pawlpi om ahih maninah pawlpi khatah omte upna kibang cih gen phapha nuam hang. Tua upna a kibang sawltakte upna tawh a kibang pawlpi sung paninah Kha Siangtho a ngahte bek, Kha Siangtho a neite bek inah gupna ngah ding hi. I pawlpi sungah, a kei leh UPC pawlpi sungah om in Kha Siangtho nei lo tampi tak kiom hi. UPC hi napi inah a lungsim a khel mahmah khawng tampi tak om hi. Sia nangawn zong UPC sungah gupna a ngah lo tampi tak om kha ding hi. UPC hih mana gupna kingah ding hi zenzen lo hi. Ahi zongin upna kibang teng pawlpi khatah omkhawm i hih manin a pawlpi la in gen ni ci leng, thuman a um kha lo pawlpi khempeuh hell tung ding cihna ahi hi. I pawlpi makai, i siapite, ahih kei leh kai, i sia, i doctrine hong gelte inah hih sawltakte upna tawh kibang loin i pawlpi hong makaih khak zenzen leh, bangzah taka thunget i hat zongin, bangzah takin sawm a khat piakkhiatna i hat zongin, gammel bangzah tak i pia zonginah i pawlpi bupa, a pawlpi bupa hell khuk sung a tung ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih man pawlpi pen thupi mahmah hi cih pen gen nuam hang. Pawlpi ka gen ciang nam nih in ka gen hi. Thuman thutak a um a pawlpi khat om hi. Thuman thutak a um lo pawlpi khat om hi. Thuman thutak a um sawltakte upna le tua pawlpi a kibang sung paninah a pawlpi in upna kibang i hih hangin pawlpi sungah Kha Siangtho a nei lo, Jesu Kha Siangtho deihna banga om thei veve ahih maninah a pawlpi bup in vantung gam a puak sawm hi lo hi hang. Gupkhiatna cih pen individual hi. Mimal le Pasian kikal hi. Ang tua mimal i cih hangin i pawlpi upna bang hiam, sawltakte upna tawh kibang maw, kibang lo maw cih pen a huampi inah tua ahi hi. Tua ahih maninah i pawlpi le ken hih upna um ing inah, hih upna nei ka hih maninah pawlpi khat peuhpeuh ka om zongin, ahih kei leh Muslim ah ka om zong, Buddha bata ka om zongin, non-religion ah ka om zongin, na cih leh hih pawlpi huang sungah na om nangawn zong tamveipi tak na lungneuna ding om, na thanemna ding om ahih manin mun dangah om sawnsawn lecin na upna tangko kha ngei lo ding, tangko ngam ngei lo ding na hih maninah a tawp dongin a thuak zote in gupna a ngah ding ci bek a, hih note lakah a puan a ninsak nai lo tawmkhat om hi. Tuate tawh an ne khawm, tui dawn khawm inah ka om khawm ding ci bek ahih maninah eite lakah i mopuan Jesu tawh Jesu Kha Siangtho i neihna hanga i puan a ninsak nai lo, a paksakte bek tawh Jesu tawntung tawh om, tawntung omkhawm ding ahih manin ah, Jesu adingin ah mi citak, mi hoih, mi siangtho ding Topa'n a tate thupha hong pia ta hen. Next page a pai ni in ah, Pasian hehpihna cih gen nuam hi hang. Page 4na maw. Pasian hehpihna i cih pen bang hun pan kipan a bang hun a bei ding cih tua gen nuam hi hang. Pasian hehpihna i cih pen, the grace of God a kici pen mihingte tung bekah kizang hi. Vantung mite bekah kizang hi. A khial vantung mite, evil angels te tungah hih hehpihna limlim om lo in ah, amau second chance nei het lo hi. A mawh tak uh ciang Pasian vantung pan satkhia in ah, khatvei bek a kisik kik phial nuam uh ahi zongin ah, a hun om lo hi. Tua leh Pasian hehpihna i cih pen mihingte tawh kikal bek hi a, bang hun panin ah Pasian hehpihna hong kipan hiam cih leh, Adam in ah Pasian in ne ken a cih sia le pha khentheihna singgah a nek hun a kipan ah Pasian hehpihna hong kipan hi. Bang hanga hehpih? A mawhna pan kisik kik dingin ah a nungta Pasian tawh a kizop kik theihna dinga second chance a neih theihna dingin ah lampi honsakna hi a, Pasian hehpihna pen pawlpi hun pan kipan cih bang hi lo hi. Adam hun, Adam mawhna a neih hun pan kipan hi. Pasian in ah Adam le Evi kiangah hawh in, Adam aw, koi ah om na hi uh hiam ci-in zong hi. Tua aw a gen man Pasian nak muh lua hi. Ahi hang mihingte in Topa hi a om ing, ka khial hi, ka mawh hi, a cih ding Pasian in ngak in ah, na mawhna hong thei hi, ka mawhna hong thei lua hi. I kisik le kisik loh ding zong thei lo ding hi, Pasian in a theih loh khat bek om lo hi. Ahi hang mihingte in ah, Topa aw, ka khial hi, ka mawh hi, ka mawhna pi mah tawh kong zuan hi, i cih ding hong ngak ahih manin, Adam aw, koi ah om na hi hiam cih aw nem pen Adam tung bek a gen lo. Tuni dongin ah Pasian hehpihna a gupkhiatna ni tum nai lo ahih manin ah, koi ah om na hi hiam ci-in tuni dongin ah a mite hong hopih lai hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian khat bek hi. Ama hehpihna pen leitung mite kipan i cih hangin ah, gupkhiatna dungzui in ah a hehpih tan a kikim lo om hi. Ka hun tawm hong eu to nung, kei le kei hong ki-eu ning in ah. Pasian hehpihna kikim lo. A hehpih zawk deuh om, a hehpih loh zawk deuh om. Tua leh Pasian pen a deidan Pasian maw? Pasian pen a angvan deuh, angvan deuh a nei Pasian hi. Hoih lak gawp a Pasian a deidan lo Pasian hi na cih leh genkhial ding hi teh. Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci hi. Pasian in bang dia a bawlsa veve tua Isaac, Abraham piang, Abraham tungtawn a piang hi a, bang hanga Jacob it a Esau mudah hiam? Kuamah mah in Pasian tungah complain tet thei lo hi. A bang dia tua ci na hiam? Pasian pen ama thu bek thu a sa. Kuamah tawh committee, a tamzaw khensatna cih bang a nei lo Pasian hi. Israel mite tungah natna gimna thukhenna Egypt mite tungah nam 10 a tunsak laitakin ah Israel mite tungah tungsak lo hi. Gentehna in Egypt gam mite tungah khuamial tungsak, Israel mite tungah tungsak lo. Israel mite in ah, tacil thahna thuak kha lo, bang hang hiam cih leh kong tunga sisan, tuuno sisan na tak un cih Pasian thu mang uh ahih manin ah, tua kong tunga sisan a kitak khempeuh aman a khial a that vantungmi in ah kuamah that lo. Ahi hang Egypt mite in ah tua thusim na nei kha lo, tua thu peuhmah na za kha lo ahih manin ah Egypt mite a kumpipa kipan hua lamgei a omte na leng a tacil thahna piang hi. Tua leh Pasian tungah kuan kom thahna piang hi. Plan tet thei. Aw, thah nei a thah lo nei. A mite a angvan tuam ngiat Pasian hi cih pen gen phapha nuam hi hang. Mihingte adingin Adam mawh hun panin ah Pasian hehpihna kipan hi. Leitung pan mawhna a bei hun ciangin hehpihna a bei hi ta ding hi. Kum 1000 manna a bei khit ciang. Bang hang hiam cih leh mihing cih bang leitungah ei mawhna taksa tawh kuamah kiom nawn lo ding ahih manin ah, mihingte pen kha pumpi tawh i om khit tak ciangin ah second chance om nawn lo hi. I sih khit tak ciang i kha in ah second chance nei cih bang om nawn lo. Vantung gam i ngah ding le ngah ding, hell khuk sung i tung le tung ding. I sih khit ciangin ah khatvei ka mawhna kisik kik nuam ing, ahih kei leh mi khat pen thungetsakna tawh tua a si khinsate a mawhna pan Topa in a mawhna maisak in gupna ngah ding cih hi. A iang Apocrypha Lai Siangtho sungah sentence khat ah kigelh kiukiau hi. Tua zong mailamah gen ding hi hang. Pasian hehpihna pen mi khempeuh tungah kikim lo hi, den ah i gensa gen kik nawn kei mai ni. Pasian hehpihna pen mimal, innkuan, minam, leitung bup cih bangin a hun zui-in kikim lo hi. A lamdang dan. Pasian bangzah pha, khat bek pha hi. Mihing pen mihing ci phot ni, ganhing hi lo, vantungmi zong hi lo. A iang Pasian in ah innkuan khat tawh ama thuciam a kipsak hun om hi. Mimal khat tungah ama thukham a piak hun om hi. Minam khat bek hi, minam pen keima minam, minam dangte tawh kibang thei lo ding a cih Pasian ama vantung thu, leitung thu a vaihawm om a, tua pen kuamah in Pasian mawhsak thei lo hi. Nang le kei sangin Pasian lian zaw a, Pasian nasep ding, Pasian i khensat ding en thu khen thei lo hi hang. Mawhna kimaisakna hoih mahmah hi. Na mawhna uh kimaisak un, khat le khat na mawhna kipulak unla kimaisak un, Lai Siangtho thu hi. A iang Pasian bekin a maisak ding nam om hi. Tua pen mihingte maisak thei hi lo hi. A kikah pai ni na, last page, page 5na maw. A hun zui gupkhiatna cih bang om lo hi ci-in ah tu lai in ah siapipi a min in gen in ah, ei pulpit pan ka gen in ah, mimal ka etthek nai lo in. Sia Khampi bang pen doctorate ngah hi. Zomi theologian sungah zong kei bang ama laigelh tampi tak ka sim a, thupi ka sa hi. Tuna in ah hong gen in ah a hun zui gupkhiatna om lo, cih bang om lo hi ci-in ah hong gen. Hun zui gupkhiatna om in ah Evangelical Theologians, ahih kei leh Evangelical Alliance sungah Dispensationalism Today a kici Charles Ryrie a kici Dallas Theological Seminary panin ah sangman laibu tampi tak a gelhkhia. Amah pen evangelical te hi. In, a Sia Khampi ka dawnna hi ken, a tangpi in ah a hun zui gupkhiatna om hi cih pen Fundamental Baptist sung panin zong theologian minthang tampi takin ah om hi ci-in ah gen hi. Ahih leh tunin ken bangci gen ding, ei pawlpi in bangci gen ding? A hun zui gupkhiatna thu cih pen Lai Siangtho sungah om hi. A hun zui gupkhiat Lai Siangtho sungah hih bang kigelh hi. Roma lian 5 a neu 13, 14 i sim tak ciangin ah Adam khang panin Mosi khang ciang dong mawhna in uk a ci hi. Bang hangin Adam khang panin Mosi khang ciang ci, ci siasia hiam cih leh, Jesu singlamteh tungah a sih laitakin kideidanna puanpi, siangtho le siangtho penpen mun kikal a kideidanna puanpi pen a khung pan a taw dong kiphelkham in ah Jesu sisan, Jesu hong sihna vangliatna in tua kideidanna, siampi le siampi lo kideidanna, Jews le Gentile te kideidanna hong phelkham in ah minam nihte nam khat ah hong bawl a, tua mah in ah kideidanna om ahih manin Jesu i hong tatkhiatna vangliatna in tua kideidanna phelkham ahih manin hun khat le hun khat a kibat lohna zia tua in khan a kilangsak hi. Efesa lian 3 a neu 3 pan 10 i sim tak ciangin ah hih thusim pen tanglai mi siangthote tungah khatvei zong kihilh lo, ki-imcip hi. Tua pen Jesu Khazih hangin ah mi khempeuh in ah gupkhiatna i ngahna ding thu ahi hi ci-in ah sawltak Paul in gen hi. Korin masa lian 15 a neu 24 ah mi khempeuh amau hun ciat a zui ding uh hi. Bang hun? Thawhkikna hun hi. Bang hangah rapture om a, rapture te a tuam man tho ding? Second coming tak ciangin ah Olive mual ah Jesu hong pai tak ciangin ah a tuam mi bang hang tho ding? Kum 1000 man khit tak ciangin ah misi khempeuh hong tho ding cih. Bang hang amau hun ciat ah thawhkikna om hiam cih leh a hun zui gupkhiatna a kibang lo omna hang ahi hi. Roma lian 15 a neu 11 pan 36 i sim tak ciangin ah Israel mite a mitmanna, Jesu Khazih a tel theih lohna pen a hun, a tawntung hun ding hi lo a, Gentile mite Pasian kiangah a pai ding zah a pai hun ciang dong bek hi ding ahih manin ah, tua hun tak ciangin ah olive hiang a kiciak, a kitan pen, a kiciak, a kitan pen hong kipeh kik ding a, Israel mi khempeuh hotkhiatna ngah ding hi. Bang hangah a pai ding zah in ah pai nai lo, Israel-te mit kihong nai lo, a hun zui gupkhiatna omna hang hi. Korin masa lian 10 neu 32na ah, Jews ahi zongin, Greek ahi zongin ah, pawlpi ahi zong ci-in ah, Jews tawh Greek tawh pawlpi a kibang lo ngiat in ah sawltak Paul in hong gen cian hi. Galati masa lian, sorry, Galati masa om kei. Galati lian 3 a neu 26, 28, ka hun nawh pian ka hih ciangin hiang maisak, ka hun la cing pian sin. Minute nih thum khawng hong zang to lai mai ning in ah. Galati lian 3 neu 26, 28 i sim tak ciangin ah tua Jesu Khazih hangin ah numei om lo, pasal om lo, Jews om lo, sila om lo, mihau om lo cih bangin a vek khempeuh, i vek khempeuh in ah Jesu Khazih sungah kibang i hihna pen Jesu si kivui thokik pawlpi hun pan hong kipatna hi a, tua ahih manin ah a hun zui gupkhiatna i tak ciangin ah Pasian khat bek ahih hangin ah gupkhiatna a bawl dan, Adam hunin, Noah hunin, Abraham hunin, Mosi hunin, mihing tapa hunin, pawlpi hunin, kibang kim lo a, Sabbath a kici tawlngakna, tawlngak ni i cih pen mai nipi ah i en dih a, tuni a i gen man loh teng khempeuh mah mai nipi lamah i zom dih a, a hun zui gupkhiatna hun khat le hun khat kibang lo hi. Noah te innkuan tungah, Noah, nang le na innkuan na suahtakna ding teenbawl lam in a cih pen Lai Siangtho sungah om hi. En zong maw hiang. Ang tua hun bei ahih manin ah tun Lai Siangtho pen Pasian humop cih um hi hang. Pasian thu um hi hang. A hiang teenbawl lam nawn lo hi hang. Khut tawh teenbawl lam hi loin tua teenbawl tangin ah, teenbawl lamna tangin Jesu min tawh na kituiphum tak uh ciangin Noah hun a teenbawl lam tawh kibang hi ci-in ah shadow, a lim, hun beisa a thupiang khempeuh mah pen etsakna hi ci-in ah Korin masa a lian 10, a neu ci-in ah Korin masa a lian 5, 6na i muh mah bangin hun beisa a khempeuh mah Lai Siangtho sungah om hi. Ang tu hun a gupkhiatna ding le pawlpi hun panin ah hong kipante pen nidangin a ki-imcip hi. I genkhiatna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, mai lamah zong tua sangin ah a cik zaw deuh ah i gen zong om mai ding hi. Pawlpi min i gen hun zong om kha thei, mimal min zong i gen hun om thei ding hi. A hiang mimal attack-na hi lo hi cih pen a gen phapha nuam hi hang. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I vekin dingto ni. June kha sunga suak khempeuh mah a mai lamah hong pai dingin ah Jesu min tawh kisam.